Gɔaa lar yɛ tɛth lɔc kiɛ lar yɛ malɛ ɛn dämandun yɛ. Cä ben walɛ kɛ jɛ run waŋ mɛ kɛ cäŋ mi lotni cäŋ jɛn cäŋ 5 kä pay 8 ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ cä ben cɛ lar malɛ kɛ ner yɛ gua̱thkun diaal ta̱yɛ thi̱n kɛ bunkun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka ner. Ner bɔn manɛ kɔn kɛn gua̱n kɔn la pal. Ner kɔn tɛr ko̱r la SPLM-IO kɛn jiɛc in bo̱r. Kä lar tɛth lɔaac nɛy ti kɔn ruac bum kɛ kui̱ nuɔɔrä kɛnɛ thuɔɔk. Mɛn dɔ̱diɛn tɛth lɔaac in guudiɛn lar jɛ nɛy ti kɔn la bä kä social media in gua̱a̱ ti la benɛ luäk. Kɛ ta̱a̱ kɛ lath kɛ video kä ba share kä bi ŋu lɛl lar jɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔŋ. So wä kɔn a gɔaa kä support gɔaa. Inɔnɔ. Ci lɔcdä tɛth kɛɛl kɛ nɛy ti la buɔy ni a jɛk. Tin kuäk kɔn bin kä lat history nuɔɔrä yɛn diaal yɛn diɛɛn gua̱a̱r tin maar tin la buɔy ni a jɛk lar yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Ɛn tämɛ ba banɛ wä kä agenda ni kɛ kɔr ban rɔ moc kɛ music kam wä kɔn wä ben ɔ, but ba agenda ni ba kuën kɔn. Agenda nhiam bä ruac kɛ jɛ walɛ mi cɛ nɛn kɛ Piji Macar, Piji Macar ŋuɔt ni kɔɔr. Tëëkɛ ti bä lat kä bia liŋ yɛ nuɔɔrä bä ti bä lat yɛ. Yɛ nuɔɔrä in kɔn cuŋ jɛ kɛɛl la ɣöö ba ŋuɛt kuäär ŋuɛn. Agenda rɛwdɛ ruac mi bä lath kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn na. Ɛ jɛn ruac mi bä lath kɛ kui̱ diɛɛn kɔn kä kɔn nɛy tin te kä social media. Dee a gɔaa lɔŋ ni wä mi tëë gua̱n kɔn i̱ reject dee kɔn la thuɔ̱k nɛy tin la thuɔ̱k banɛ kɛ dhil support kä banɛ kɛ go̱r ni wä bi buɔ̱p nuɔɔr kä social media bä wä kɛ banɛ ruacnikiɛn liŋ banɛ kɛ implement kä banɛ kɛ support kä pecnikiɛn. Kɛ ɣöö lät kɛn thuɔ̱k. Thuɔ̱k ɛmɔ bɛ kɔn ku luäk kä nyin culture dan go̱r kɛ ɣöö bath kɛ ti ku kɔn moc rik ti kä wä special kä Western world ɛ useful lɔŋ ni ɣöö dee gua̱n kɔn ti gɔw dee dhil ti kä social media ti lät kɛ thuɔ̱k ci go̱r i̱ biö wä ni. Inɔnɔ. Bä ruac thi̱n. Ɛ nyɔk gua̱a̱ mɛ la agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä ruac kɛ tin tuɔɔk kä dieth gan gua̱a̱ kä Western world kɛnɛ gaatkiɛn kɛ tin bi tuɔɔk nhiam mi wëë kɛn ci kɛn ŋi̱i̱c dhiɛn gɛr bikɛ wee bum wi̱cdiɛn lät kɛn jɛ la lat cɛ mɛ cɛ guic ɛ gɛm na social media dɔɔk mi gɔaa. Ɛmɛ lat kɛ liŋ a li̱th so tëëkɛ ti bä lat yɛ ti ŋa̱c jɛ cɛ nɛn pa̱ny puɔ̱nydɛ kɛ kɔt te kɛɛl yɛ kɛɛl rɔ liŋ a liɛth ɛn tämɛ. Duŋni ɣöö cɛn tekɛ ta̱a̱n tekɛ yɛ guɛcä kɛ ɣöö te ram nyuur ram ɛ nyuur ram kɛl tëë ni kɛ run ɛ cop jɛn dhieec ɛ tëë wi̱c. But thilɛ mi cɛ ni nɛn kä liŋ a li̱th ŋuɔ̱t kɛ ɣöö liŋ a li̱th duundɛ ni ɣöö bi nɛn. Tëë kä ɣöö ji̱ ram mi lɛt la ci rial rɔɔdu kä bi go̱o̱r ɛ puc bi ŋa̱c ɛn ɣöö liŋ a li̱th lɛt ni ŋu. Cu mi ji̱ ram mi duundɛ ben baŋ kiɛn jɔy ɛmɛn dee ti ni kɛ run diaal di ma bi li̱w ci dee ŋa̱c ɛn ɣöö liŋ a li̱th exactly lɛt ni ŋu. Inɔ. Bɛ la duɔr duni ɣöö kam lɛr wä yɛn kɛ ben nɔ bä music mɛ bɛ lɛl ban wä mi lip kɔr wä jɛ. Welcome, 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 father. Alel. Welcome, Mama. Mama Mary. Jamal. Malɛ, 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 James. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, lar yɛ tɛth lɔaac kiɛ ner yɛ kɛ mal mi gɔaa. Ɛn mɛn dee lar yɛ kɛ nhiam ɣöö ala ji̱n mi ji̱n nuɔɔr mi ruac. Kä go̱o̱r ɣöö bi nuɔɔr luäk. Please, what I can give you as an advice. Cu dual kɛ mi lät nuɔɔr mi car jɛ puc ɛn ɣöö luäk nuɔɔrä. Cu dual kɛ mi lät nuɔɔrä. Bi nɛy ti ŋuan bi dhil jiɛn kä ji̱ pany kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath bäkɛ ni kɛ ɣöö ba interest jɛn mi play kä ji̱ ka̱a̱cni. A yɔn ci mi thuɔ̱k mi dee ku lar ci lat bä rɔ woc kä ji̱ bɛ lɛɛl. So cu diɛɛr ce̱tkɛ ɛn ta̱mɛ duundä la jiök kɛ nɛy ti ŋuan dee lɛpɛ la pec mi lo̱k ɣöö lɛpɛ la pec ɣöö ka̱n nuɔ̱ɔ̱rä ka̱n kɛ ni state i̱ gɔaa ɛn ɣöö lɛt kɛn ŋu gua̱a̱m kä social media. Ɛnɔ gɔaa ni Facebook kɛ ɣöö irun mi waw te kä ɣöö lat ɛn thuɔ̱k mɔ bɛ te nɛy ti ŋuan bɛ disappoint bi naar woc kɛ ɣöö thuɔ̱k lo̱k jɛ jɛ ɛn wä kɔn la thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kuc lɛ riaw kɔn lo̱k thuk. Cäŋ bä duɔth kärɔa bɛ cua Facebook dee thilɛ mi yɛr kɛ ɣöö thilɛ cɛn go̱o̱r biɛw a go̱o̱r ni ɣöö bä thuɔ̱k bä lat yɔ mi ca lo̱k bi na wee a luny ni jɔk bi na luny ni gua̱a̱c ca ba̱ny thi̱n a ta̱a̱ nyuur thi̱n bä na bä dɔl. Ɛnɔ. Jɛn kualɛ go̱r ɣöö thuɔ̱k ba jɛ dhil lat kä mi tëë ram mi ca nɛn mi lät mi jiɛɛk ba la̱rɛ mi lät mɔ jiɛɛk. Ɛ cäŋ kua muɔɔr kiɛ guur bi la̱rɛ kɛ ɣöö ji̱n gat nuɔɔrä thilɛ gua̱a̱ ben naŋ thi̱n kä ji̱n gat nuɔɔrä go̱o̱r ni ɣöö luäk nuɔɔrä kä bi na luäk ni kɛn thuɔ̱k ci na bi luäk mi tɔ̱ tɛy thuɔ̱k. I̱ wi̱i̱ kä tin ku la tin nhɔakɛ nɛy ti ŋuan mɛ nhɔakɛ nɛy ti ŋuan nuɔɔrä ni tämɛ ca kac. Ala tin ku na lɛ no̱o̱ rik kä nhɔk nuɔɔrä ni kät kɛn ku nuɔɔrä kɛ support. So ɛn tëë ruac mi bä lat yɛ kui̱ Ji̱ Macar. Kui̱ Ji̱ Macar cɛ video rɛ jek ca thiec. Nɛmɛ wëë kä ji̱ my friend kui̱ Ji̱ Macar. Kä ɛn kɛ nhiam kan wä ruac kui̱ Ji̱ Macar mɛ. Tëë buɔ̱n la na ner kɛ nhiam ɛn ɣöö gua̱n kɔn kɛn man kɔn ti la pal. So yɛn nɛy tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ bia Kuoth thiec ɛ bum kä ɣöö bi Kuoth bɛ ruec bɛ woc kä nɛy ti dɔaar bɛ ka̱m nɛy ti pɛl pɛl kä ɣöö banɛ kulɛ tëk. Thiec ɛ Kuoth kɛ jɛ nɔmɔ cɛ bia ɣöö bɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö ci Kuoth cia dee lam na cɛ lar kä Baibol. Duundɛ ɣöö pal ɛ bum kä ɣöö ram mi dɔaar ɛ baŋ ca jekɛ. Ɛ ruec a woc kä nɛy ti dɔaar bɛ ben kä nɛy ti pɛl ti ŋäc ɣöö mɛn dee raan lat ɛŋu. So bɛ jɔɔc banɛ luaar. Kɛ ɣän lɔcdɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ Ji̱ Macar ala dɔɔr wëë mi rɛɛp ɛn rɔɔdɛ ci tin cɛ la̱t cɛ kɛ guic. Kä mɛn cɛ guic kɛ ŋu? Ɣöö thilɛ ram mi ri̱cdɛ mi lɛr ɣöö mɛ lät mɔ duer kä nɛy tekɛ Jup. Duŋ nak bä kɔɔrɛ dɔ̱ ti yio̱o̱r tɔt rɛy lim kɛn pɛn nɛn nɔmɔ la i̱ ben muɔc riɛl bi mi̱th cɛ thuɔ̱k bi lar ɣöö raan Kui̱ Ji̱ Macar i̱ gɔaa bi ri kä ŋa̱t i̱ bi ben i̱ thiec bi mɛn dee lat nuɔ̱ɔ̱r i̱ bi lat. Kɛn tikɛ tin ci Kui̱ Ji̱ kɛ lat mɛn ci Kui̱ Ji̱ lat riɛt kɛl kä rɔaadɛ very sad. Riɛt mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ Ji̱ Macar ca thiec ca jiök ɛn ɣöö Kui̱ Ji̱ Macar mɛn kur cuŋ ɛ la kuɛɛr ŋuɛ̈tni kä nuɔɔrä ŋu ci rial kä mɔ mɛn ci car lɔcdu bi lät kä nuɔɔrä, which is very good question. Ko jɛn mi ŋäc ɛ dee ŋuɛ̈tni nuɔɔrä lät kä. Cɛ ruac tëë lät mi thaar cɛ kɛ dee lät cɛ ram mi wä ŋuɛ̈tni nuɔɔrä näk cɛ dee puany. Ci lat ci interview rɛ tiap, ɛ jɛn kua thiec ni ɛ puc kam jɛ kuäär nɛy tin kɔn ci jiök bi jɛ, ɛ jɛn bia kuäär kä ŋa̱t kä nɛy tin thɔn a liɛŋ te Jubɛ. Ci Kui̱ Ji̱ Macar cɛ wɛn mɛn dee lat ɣöö go̱o̱r ɣöö nuɔɔrä bä kɛ woc kä wɛn mi cɔal nationalism, nationalist. Kɛ ɣöö nuɔɔrä ci ka nationalist. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö bä kɛ woc thi̱n wɛɛr cɔal nationalist bä youth bä kɛ dhil jiök ɛn ɣöö nationalism jiɛk ɛ ta̱a̱ ɛ la nɛy ti te la pure cua rɔ lɛ la nationalist. Wɛɛt nationalist kä kɔn nɛy ti gɔ̱a̱r ti ŋäc thok liŋ li̱n ɛ wɛɛt ɛ bec bec la cɛɛt ɛ thiek ɛ lɔŋ kɛnɛ wɛɛt mi cɔal terrorism. Sorry, terrorist. Kɛnɛ wɛɛt mi cɔal terrorist. They are the same. Kɛl mëë lat nɔmɔ. Riɛt in dɔ̱diɛn cɛ lar nɔ go̱o̱r ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni nuɔɔrä. Ala nuɔɔrä ci kɛn bit mi te bɛɛr mi bi kɛn cuŋ kärɔ̱diɛn. Mɛn ba ŋa̱c mɛn go̱o̱r ɣöö bä nyɔk piɛk wi̱i̱ nath. Jɛn ɣöö banɛ dhil teni kɔr kä South Sudan. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ banɛ wä raar, banɛ wä te gua̱a̱r dɔ̱diɛn kɛ jɛ. Thilɛ duundan bi kɔn rɛl go̱o̱r ɣöö banɛ jiɛk. Pila riet ŋuan cɛ ku lat dun ɣöö riet ɛ käp ala puɔ̱nyni kä riet da̱ŋ rɛw tɔ̱ cɛ lat mɛn ɣöö mi tëë ram kɛl mi lat dun kɛ ram kɛl mɔ bikɛ dundiɛ lat bi na cuɔ̱ŋ la ruacni jɛn kɛn gat Junub ci na bo̱o̱th thi̱n ci na rɔ bi mat thi̱n. Cu thiec ku la ɣöö comment section kä mi jɔc jɛ tëë kɛ ram mi kua̱r ran lɛ wä nyuak ram kɛl ɔ mi wa nyuak ɛ nɛy ti ŋuan do̱r ɛmɔ mi cɛ rɔ dol bɛ kulɛ cie bo̱o̱th thi̱n kua bi ŋot bä köö ram kɛl a wä thi̱n. Köö riet ɛmɔ ca̱r ɛ köö lar ɛ kui̱ Gat Macar köö Gat Macar mi rat dun ɛ ɣän Salva Kiir Mayardit. So dee Nuäär ɛ kɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn. Kä ta̱a̱ an lot ɛ jɔc ɛ teny cɛ analyze nɔ kä diɛ jɛ bi nɛy ti ŋuan kɛn ɛ guic ɛn ɣöö jɛn mɛn lat ɛ kä interview ya lat ɛ. Gat Macar köö ɛ te nɛy ti lɛl ɛ la ɣöö cɛ jɔc ɛ te riɛk a lat ɛ kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Gua̱a̱ mi ci ja̱a̱ŋ ci ro̱diɛn mat la ji̱ council mɛn ɛ ŋuɛ̈ni kiɛn thi̱n wä ɛ ko̱o̱r wä ɛ nuɔɔr ɛ nak. Diɛn kiɛn thi̱n rul kɛn tin ba näk nuɔɔrä gua̱a̱ mɛ jɛn ɛ kuäär nuɔɔrä mi kulɛ wä mi lööŋ ni na. Kä cɛ nɛy ti cɛ kulɛ lat ni mɛn dee gaŋ nɛy ti. Ɣöö dee nuɔɔrä gaŋ di. Fiji Machar, you are very stupid indeed, my brother. You are very, very stupid indeed. Ji̱n dɔaar in car la lar kɛ nuɔɔrä. Ala wɛɛr mi cal nationalism. Kä kumɛ ɛ kum mi ci kuak private property la business ni ji̱kiɛn cɛ kɛ mac la nyiŋ kä kuɔl ben control kɛ buɔ̱m, which is ci kum mi gɔaa. Ɛ jɛn kuur i̱ ca̱a̱t ɔ kɛ nuɔɔrä kä i̱ nuɔɔrä cikɛ country things ci kɛn kɛ kul naŋ la kɛ nyiŋ kɛn kɛ nuɔɔrä. Ku Salva Kiir in ku ŋɔak lɛ wä ka̱n ku ɣɔk nuɔɔrä lɛ wä pec kä wëë mɛn kiɛn ka̱n kä näk ɛ na baŋ. Mɛn ku la nationalist. Ku ilɛ päl bi term nationalism, nationalist bi lath wi̱i̱ nuɔɔrä. Fiji Machar. Riet ɛmɔ jɛ riet ëëdan ëë ca lar lör ɣɛl kɔn mëë lar jɛ kä nɛy ti kɛ terrorist. Guayɛ wiɛɛk ɛ thi̱n kɛnɛ lur rɛy kɔn gua karam ɛ ŋa̱t gua karam ɛ ja̱ŋ mëë wä yio̱w röl thi̱n kɛnɛ kuan. Jɛn ci nyɔk ɛn tɛ̱̈ɛ̱. Riet ɛmɔ pla riet tëë kɔn dee ci lat. Tëë ci wä. Mëë la ya lueek kɛ ji̱n di̱t i̱ cak nuäär mɛ di̱t i̱ jiɛk bi nyɔk in di̱t dɔ̱diɛn kɛ no̱o̱ni. Ku Bol Mel puany wee mi bä kɛ gaat ti tiɛn ci na pɛri la na no̱o̱ŋ social media gua ba gat no̱o̱ŋ ya pɛri a puɔ̱ny ni gua̱a̱ŋ kɛ chemical. Wi̱i̱ kɛ mi cak ni di̱t kä ram mi ku nuäär lɛ nak. You are very stupid, my brother. Ji̱n duaar in di̱i̱t in ka̱n nɛn wum niat dee la lar kɛ ŋa̱t. Kɛ raan mi lat in ti kɛn car ji̱n bi la ba i̱ ben interview la kuäär bi na lät kä. Go̱r ɣöö bi na mat bet kä bi ben lat na riɛt jiɛ kuri ku lɛ nyɔk nööni bi ɣöö bi lat jɔɔk nuɔɔr ji̱n run mi wi̱i̱ wi̱i̱ a kuäär ŋuɛ̈ni puɔ̱ny ŋuɛ̈ni ti kulɛ ti kɔɔr ti bi kɛn regret. Yɛn ŋuɛ̈ni ti kɔn thɔn a li̱eŋ ti kɔɔr wut mi al Fiji Machar dɔl lat ni mi bɛ gɔ̱a̱c ni panykun. Bɛ raan ben kä bɛ jiɔc ji̱ nationalist kɛ ɣöö ci ruac ja̱a̱n ci lo̱k ba i̱ dhil naŋ luaak. Ɛ jɛn bi gööny yɛ mɔ jɛn bi yɛ thuk ɛ näk ɔ bɛ kɔk kɛ kuan. Bɛ kɔk kɛ kuan. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö Fiji Machar raan kuan. Kui̱c ɛmɛn ɛ lat. Kä kɛ kui̱ ɛmɛn ɛ lat. Bɛ na kui̱ ɛmɛn kui̱ ta̱a̱m bɛ wä li̱i̱t na. Simple go̱o̱rɛ na la source of income kä ji̱ bi na ben kä ji̱ bi na bo̱o̱t ba kuäär bɛ mɛn go̱o̱rɛ puɔ̱ny nath bɛ ka̱n puɔ̱ny ŋuɛ̈tni bɛ kɛ cam bɛ puɔ̱ny bi ji̱ dɛ bä raar. Jɛn lät ɛmɔ cɛ la̱t ni ɣöö bä tekɛ cieŋ la bä tekɛ story ba lar mëëdan ci ɣöö ɛn wut yal Fiji Machar cɛ kɔn ruec. Sorry. Cɛ go̱r ɣöö bä tekɛ story bɛ lar nɔ ɛn Fiji Machar mëëdan cɛ kɔn ruec la kuäär ŋuɛ̈tni gua̱a̱ mɛnɛni. Lät ni ɣöö kä na kä bä ba yurä kä yɔn ca yurä kä bä benefit jɛ kä ŋa̱t kä bä politic bä curan bä cua wä kä Ethiopia wa ni wa ŋuɛ̈tni jiö yɛn. Ci yɛn nationalist tam ci yɛn ji̱ tɛɛr kum kum dɛp kɔn jɛ nyuɔrä cua nyieeny kɛ kum a lät nyiŋ te lät tɔ ji̱ rɛy nuɔrä. Ba i̱ kulɛ ben mɔ i̱ yio̱w Salva Kiir Mayardit. Bɛ tin kɔ̱kiɛn la kuak yuɔ̱th in bä gua̱n thi kɔ̱kiɛn bä kɛ thiec bä yuth lim ba lim kä mɛr kɛmɛ ba yuth lel kɛ dɔ̱ ti thuɔk lat kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r rɔ bɛ kulɛ wä cam. Pla ɣöö bɛ rɔɔdɛ kulɛ wä liak kɛ kuäär kɛ kɛmɛ lat. Kuäär mi ti ni jɛn gɛɛr gɛɛr baŋ nak kɛ ŋuɛ̈ni kɛ kut. Kɛ ɣöö riɛt i̱ ku thuŋ pɛl thok rɛ tɔ̱ ni kɛ election kɛn tin bɛ wä lat tin cɛ tɔ lar cɛ lar bä kɛn bɛ wä lat bä. My friend, you are very, very stupid. Bi kueth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣän a ri̱c. Diɛ jɛ dɔ̱ dee lɛm nan bäk ji̱ bä. Kui̱ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Mɛn cɛn kulɛ bɛl kɛ jɛ mɛn dee ben kɛ jɛ. Te thip puɔ̱c kɛ thi̱n kɛn ta̱a̱ ko kɔn nuɔɔri ca nɛ dhɔl. Raan duɔɔr lɛn mi jiɛ a waal bɛ wee a mɛ ca mi thaar a wa ci nuɔɔri wi̱diɛ ruec a wa kɛ jiɛ wä bɛn a kuäär. La ca ci nuɔɔri a thil lo̱cni ti la cua guic kɛ thil ram dee duɔɔr lat. Mɛn ci lat la guic yi dɔ̱ thil ram bi tɔ̱w mi bi ben thiec kɛ jɛ run. Fi ji̱ ma ca duŋ ji̱n kuäär bi ben bi ben in kä America nɔ bi kulɛ ben jek bä kulɛ bi lat face to face. Ci rɔ dee cuŋ ɛ kuäär mɛ bi li̱w. Dee ya dual dee ya ŋäc yi gɔaan ɣöö mi wi̱i̱ rɔ cuŋ ɛ kuäär ta̱a̱m ba i̱ wä thiec i̱ ŋuɛ̈ni ɣöö ti nyuur kä dhɔrun. Duundɛ ɣöö mɛn cɛ kulɛ guic thilɛ nɛy ti bi duundɛ nɛmɛ bi lɛl bi wä lɛl lɔ̱ŋ bi ŋuɛ̈n ti ŋuan ruac kä ɣöö mɛn lät fi yi ma carɛ nɛmɛ nɛn. Ba ɣɔak ni ɛ thi̱n tha̱a̱ŋ nath ku kɛn i̱ nɔl iŋa. Ɛ a wä kä wi̱i̱ kɛ mi lät i̱ mobilization wi̱i̱ mi jiäk wi̱i̱ tha̱a̱ŋ nath in dɔaar. So yɛn nɛy ti pɛl mi ci ŋic ɛn ɣöö pi̱i̱ ji̱ ma ca lät ni mi jiääk bi comment bi thop ci ɣöö pɛl ba bi jiö mi lät mɔ mi jiääk duer ba comment ba ri̱t ba lɛ ram dɔ̱ŋ ba ŋa̱c ram mɔ lo̱k jɛ. Kɛn ci lo̱k ku comment kä duun kä dɔ̱k pec de rep kä ŋa̱t bi ben kä social media mi ji̱n ŋuɛt bi lar ɛn ɣöö pi̱i̱ ji̱ ma car mi lät mɔ lät ɛ kä Jubɛ cɛn gɔ̱r. Kɛ ɣöö dueer kɛ tin ca dee nhɔk ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛn ti nɛn. Päl kɔn ɛ wä, päl kɔn ɛ rɛth ɛ kɔn raan päl rɛth i̱ dhɔɔr jɛ kä kui̱ represent köön ɣöö bit baŋ ci rɔɔd lat ɛn ɣöö ram mɛ cɛn ɛ gɔ̱r. Ba cɔcdɛ kulɛ ŋa̱c i̱di ba ŋa̱c nɛ ci nhɔk kɛ jɛn kulɛ biɛt kɛ jɛ mɔ. So ti̱ti̱ kɛ ti ca lat ɛ wut i̱ duaar yɔal i̱ pi̱i̱ ji̱ ma car cɔl ɛ na nationalist. Word nationalist. Jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn nɛy ti jiäk ti ci kum kua kum i̱ kɔn kulɛ ka̱n ki buɔ̱m kum mac kɔn ɛ buɔ̱m banɛ kulɛ wä tekɛ jɛ la private mi duŋ nuɔɔrä. Kɔn nɛy ti nak ni kɔn baŋ. Riɛk ma ca lar cɛ lat ni ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kuak kumɛ kä ka̱n ɛ kä naŋ dhɔrä kɔn ɛ nyakuɔ̱ lar ni ɣöö bä rɔɔdɛ cuŋ kɛ election kɛ ɣöö ba South Sudan ba gɛr cɛ bi cieŋ ɛ ci na ci bi cieŋ ram mi yɔ̱ŋ kɔaŋ thi̱n. Wee mi ku kuak kɛ jɛn ku la nationalist kɛ ɣöö ku la rebel wiɛth in ku kuak lɛ dieth kä Bahr el Ghazal. Naŋ tëë kä dɔɔr dee kɛ kuak dɔɔr wee tɔ̱w dɔɔr cieŋ kɛl wee wee ruecdɛ wee jiɛk bɛ rɔɔdɛ bar thi̱n. Ku ji̱ South Sudan tëë kɛ kuak ku li̱w kä wee mi näk ɛ na nɛy ti lar wee kuäär ca nɛ mi dee lɛl. Mëë ci Riɛk Macar lar bä rɔ cuŋ Riɛk Macar cɛ jiöŋ nɛ ci suspend kä raan guɔ̱ɔ̱r kä wa raan näk wa raan luc cäŋ. Mëë raan rɔ ku bar kä tik dee raan rɔ dhil escape. Ci raan rɔ bar raan jiɛɛn ca ba̱ny wec cɛ lɔ pɛn kä nuäär tëë ti wi̱c näk ɛ na mɛn kɛnɛ gaat jiɛɛk wec. Kä dee pi̱i̱ ji̱ Macar mi lar ɣöö walɛ nuääri kɛ nationalist ti kulɛ gaŋ ni ro̱o̱diɛn kä na̱a̱kɛ. Dɔ̱ɔ̱r ɔmɔ dee kula dɔ̱ɔ̱r ben yɛn ma kula guur cal mɔ kɔam muɔɔr. Kɛ jɛn ta̱a̱ la raan mi jiääk ɛ lät mi ci gɔaa bi ben kuɔk wi̱i̱ nath ci rɔɔd guic. Ɛn ɣöö mɛn lat ɛ ŋu ci nɛy ti kɔ̱ŋ thiec bä mɛ la na lat ɛn tämɛ la gɔaa nu. Ɛ dɛl te ram jiök i̱ ruacdu ci jiääk. So yɛn ŋuɛ̈tni go̱o̱rɛ jɛ pi̱i̱ ji̱ Macar guiɛ jɛ gɔaa. Jɛn guɔ̱ɔ̱rä jɛ jɛ mɔ mɛ ta̱a̱ kɔɔrɔ mɛ luɔ̱kä ni kɔɔrɔ kä jɛn mɛ latɛ puc ca thi̱n ŋotɛ thi̱n latɛ jɛ kä latɛ jɛ puc ca thi̱n. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ dun a pɛl la ban gui̱ni ɛ ca nɔn la kuäär but kɛ ba nɔn ji̱ Jubɛ cuanɛ nhɔk kɔn ni te guänh thok kɔ̱kiɛn. Jɛn dee lar yɛn ɛmɔ. Kɛ cua car ɛ gɔaa ni ɣöö kuäär mi bi lot ni Jubɛ kärɔa. Ɛ kuäär mi ku represent mɛ kɔn cɛ kɛlɛ jiɛn kä Jubɛ kɛ yil yil bɛ wä ni kɛ Gambɛl ɔ bɛ na wä tiath thi̱n. Bɛ ko̱r bɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n bi ja̱a̱ŋ na kulɛ bɛ näk bɛ te na wä ka̱p jɔk kɛ jɛn lät kɛn. Bi ja̱a̱ŋ kula bä bikɛ na pɛrɛ kɛ bɛ yuth bi̱th pay thɔ̱ŋ bɛ wä muc nyuɔ̱n nyuɔ̱n ko bi̱th pay kɛ. Ma bɛ yuth wi̱cdɛ ri̱t ɔ. Nɛy tin kɔn nɔɔri ci ŋuan nɛy ti wuŋ kä kɔn ti abnormal. Ti ci thil evaluation pek ɣöö ya wee wän a guamɛn bi dul a köök ŋɔc ni thi̱n ci guic mɛn wa lat guam mi ɛŋu. Ci wun ti thiak thiak ti la raan nyuur bɛ kɔn ŋa̱c i̱ guan ɣöö mɛ wa thi̱n aŋu. Ba i̱ kulɛ ben cɔl kɛ tet kä bi naath thiec ɛn ɣöö ɛŋu wa lɛl wi̱n ɛ cikɛ dak. Nɛy diaal pek na ɣöö ya nɛn na kɛ ɣöö a bi ŋuany ni ɛ kɔn naath. So nɔmɔ dee lar yɛ kä ji̱n pi̱i̱ ji̱ Macar kɛ ɣöö lar jɛn ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär i̱ tëëkɛ nationalism mi ca lat. Ci liŋ ɛ gɔaa ni ɣöö ca na näk ka bee recently. Ŋuɛ̈tni tëë kɛn jiɛn ŋuɛ̈tni jiɛn kɛn Jubɛ mɔ ti nuɔɔra. Wäkɛ kɛn wäkɛ la mi dee ku wä cat kɛn dee wä duɔ̱p Coast. Ca kɛ wä kɛp ka bee ca kɛ ka̱p piny ca kɛ näk. Nɛy ti 27 wala 28 ti nuɔɔra liɛny kɛn ɛ kɛ ci kɛn jäl tɔkä ro̱o̱diɛn. So jäl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛɛl but kɛ nuɔɔri ca liŋ ca näk ja̱a̱ŋ a biɛ ca nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ a pal wä. Kä wi̱i̱ mi lat ni nyiŋ dɔ̱r ɛn wanɛ i̱ tëëk nuɔɔri ti la nationalist kä wa mi na̱k ɛ kam dum nɛy tɔ bä lɛl kɛ wä go̱r ɣɔk a biɛ. Lɛl kɛ wä go̱r kum a biɛ dundiɛn jal la wäkɛ kɛ pathway wäkɛ nɛy diaal wä naar wä naar kä Europe kɛ duɔɔpɛ ŋa̱t Mukharib region. Ca na bɛ näk dee duɔ̱ɔ̱p nɛy tɔ̱ɔ̱n täämɛ bikɛ condemn. Dee kɛ mɛn condemn kɛ ji̱ mɛn da̱a̱n ɛn kua näk ci kuäär ku nyuɔɔr inyuur dee riɛt kɛ thok dee tëëk nuɔɔr ya näk. Kä näk ɛ ja̱a̱ŋ ɛ tɛc nakä jäl kɛ näk ɛ tetkiɛn bä thil mɛny jäl kɛ. Ja̱a̱ŋ a biɛ bä ka̱n mɛ liŋ i̱ Nuäärä wä pɛy kɛ ɣɔ̱k ni thi̱n kɛ ɣöö nan kɛ. So ku wä nɛy tɔ̱ la wä naŋ wä. Kɛ ji̱n ɛ ku mi thuɔ̱k mi ku nyuuth ni ji̱n kuäär Nuääri kɛn te duer ɔ kɛ nööŋä kä wa mi nakä nɛ kɔn kam dun. So please. Ala raan mi bi la bi na ben bi kä duŋ public mi la duŋ nɛ diaal ni wä bi ben ka̱n kuäär ci mi tɔt ci mi lɛl kɛ nɛ baaŋ cɛ mi la raan bi thin dik bil kuany. Ba pal i̱ gua̱n ka ɣöö ŋa̱c ɛ thil bɛl te thi̱n ɛ thi̱n dik mi a kuɛk ni wän. Ɛ mi te na la ŋäc i̱ gɔaa ni ɣöö mi wi̱i̱ thi̱n ji̱n ti̱i̱ kɛ ti jiäk ti la̱t ɛ community ti lo̱kä ti ba wä thiec ji̱. Kä bi riɛɛt ɛ la̱t ɛ bi ɣöö wä ti̱i̱t. Ci wä pek ɛ ruac mi la̱t ɛ ci ram mi ca muɔc. Kɛ ram jiɛɛr ɛ muɔ̱n muɔ̱ɔ̱n kä mi muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ram mi wuɔ̱ŋ go̱r kä flexibility duŋ ŋuɛ̈ni bä tëë rik ti ŋuan. Go̱r ram flexible in mind. Ram pɛl pɛl ram ŋɛɛny. Cɛ ram mi dual dual go̱r kɛ ɣöö yɔ ba threat tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni kɛ buɔ̱m. Bɛ car ɛ gɛr. Cɛ ram mi duaar go̱r kɛ ɣöö bi ŋuɛ̈ni ti pɛl ŋuɛ̈ni ti ŋuan pɛl kɛ. Kɛ jɛn stage la na tuɔɔp thi̱n go̱r ram pɛl pɛl mi te pɛl ɛn dee luäk na. Cɛ go̱r nɛy ti wuŋ ti yɛ ti mi̱eth kuan. Mɛn cia wä cuath cɛ mɛn kɛ yɛn na ti cɛɛr ɛ puc kɛ mɛn la̱t kɛ kueth kɛ yɛn ni ciaŋ kueth kɛ naan kudun nakä naan kudun ni ji̱ Jubɛ. Wä pa̱ny kun mi duundiɛn bɛ raar cɛ mɛn la ya te ni kɛ thɛr kɛ yɛn na puc ti cɛɛr ti ŋiɛth dun kɛ car kɛ mɛn lɛ do̱r. Ɛ dee raar ɛ min jiɛ te duŋ do̱r go̱r. So ji̱n luäk rɔɔd. Luäk rɔɔd kuäär Nuäär a woc rɔ thi̱n te ni kɛn panɛn mëë dan ëë puɔ̱ny. Ji̱n wä cuŋ rɔɔd la kuäär kä ŋa̱t kä gɔ̱k rial ëë ji̱n i̱ mi gɔaa la̱t ko̱ cikɛ puɔ̱ny. Kɛ nɛy lɛl ɛ nɛn ɛ puc ko̱ ji̱n ja̱a̱ŋ gɔw kɛ wer kä ja̱a̱ŋ kä wec ni ɣöö la kuäär yɛn kɛn ŋuɛ̈ni kɛn. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö mɛn ci lat i̱ thuɔ̱k gul ja̱a̱ŋ gɔw ɛ ja̱a̱ŋ wec moc kuäär ko̱ duŋ ja̱a̱ŋ mi puɔ̱ny ni Nuäär dee kam kuäär ŋuɛ̈ni Nuäärä. Kɛ ɣöö Nuäär la kɛn kuäär ɛ thuɔ̱k kam ji̱ ben raan jɛn ɛ kulɛ thuk ɛ naar ɣöö lan. Ku wä kɛ ɣöö ji̱n ja̱a̱ŋ gɔw ni kɛn Nuäärä kä wec kam kuäär mi go̱o̱ri kuäär ŋuɛ̈ni wek kɛn kuäär use kä ja̱a̱ŋ. Ti te go̱o̱r rial. It's stupid. Nɔmɔ dee lat i̱ ɛ nyɔk ɛn dee ben kä mɛn daan ɛn, mɛn ci tuɔɔk kä diɛn kä mɛn dee lar diɛn kɔn la ɛn ci lɔc te diɛn te lɔcdɛ kɛ lɔŋ. Te kɔn guandan mi cɔal i̱ Stephen. Mɛ la ruac kä radio Khartoum kä radio Nuäär malɛ mi gɔaa. Lätdɛ kɔn ruacni gɔw lɔŋ duundɛ ɣöö gɛɛ nɛy ti ŋuan thɛr jɛ. Raan a lɛl bi ciëc nhial dɔɔk ɛ ruacni tëë wal, ruacni tëë wal ɛ tɔ̱. Ɛ kɛn ku nɛy kɔn ëë wal ɛ ki̱p la bi ɛ gɔw. So mi ci nɛn lam ni a liɛŋ thi̱n dämaar kiɛ nyimaar lam ni a liɛŋ thi̱n kä bikɛ la lät bi tëkdu bi nɛn bɛ rɔɔdɛ gɛr bɛ gɔaa. Tëë diɛɛr dɔ̱diɛn mi gua̱ndan mi la na nɛn wut mi cɔal i̱ Raan Lɛɛl. So la bee bä kä pecdɛ la ruacɛ. La thuɔɔk ɛ latdɛ. So kɔn go̱o̱rɛ jɛ kɛn diɛn lan thuɔ̱k. Tin ci dual, tin ci go̱o̱r followers, but go̱o̱r kɛn ɣöö ŋi̱i̱c kɛn kɔn exactly. Ram go̱o̱r ŋi̱i̱c bi wä thi̱n bi biɛt, bi nyuur, bi duun liŋ i̱ yɔn ci liŋ bi comment thop bi like. Ku share bi share. So gɔaa banɛ kɛ support kɛ ɣöö bikɛ wee wä nhiam bi kɛn ŋa̱c liɛŋ ruacdiɛn. Bikɛ nɛy ti ŋuan bi kɛn ɛ gɛr. Let her separate them from others. Kɛ ɣöö tëëkɛ diɛɛni ti lani thiŋ tin go̱o̱r kɛn, tha̱a̱ŋ diɛɛni go̱o̱r kɛn followers. La go̱o̱r raan ɣöö bä tekɛ followers bä yio̱w go̱o̱r jɛ kä ŋa̱t kä social media kä Facebook. I̱ yɔm mɛn guic i̱ kula duer kɛ ɣöö duer jɛ la ji̱ ka ŋuan ɔ jɛn bi support ɔ gɔaa kɛ ɣöö bi na kulɛ ben ŋuan kä ji̱ gɔaa gɔaa bi followers jɛ bi yio̱w jɛ. Ci ri riɛk kɛ ɣöö bɛ wä te riɛk bɛ wä la̱t kä na ji̱ community kɛ ɣöö thil mi go̱o̱r ɔ community go̱o̱r ni yio̱w simple puɔ̱ny ji̱ community yɔn yio̱w nam ku lɔ li̱w mi go̱o̱r ɔ. Kɛ lat lat kɛ Nuɔr wee wä te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn kɔn kɛ ɣöö bia yuɔr nɛy kɛ yɔn yikɛ pa̱a̱th bi raan riɛn kɔn jɔk wä ja̱ŋ kɔn näk wi̱n bitɛ biɛt mi cak yio̱w kɛ la̱t. Ɛ jɛn ta̱a̱n tekɛ na ŋuam kɛ tin ti na rɔ classify kɛ kualɛ ruac kɛ kui̱ diɛn kɛ ɣöö diɛn mi ci kɔn diɛn nɛn mi lät mi dee Nuɔr luäk. Canɛ kɛ ka̱m nhial, canɛ kɛ luäk. Kä banɛ kɛ ka̱m title kä social media, wä title la duŋ Nuɔr bɛ te puɔ̱nydiɛn. Bi na cua thi̱n la mi di̱i̱t mi cia ram bɛ di̱t bi ka radio ni nyin kiɛn gɔwä. Na yɛ wä thi̱n bɛ ba cu spread everywhere bi kɛn yɛ moc branyni. I̱ kɔn kɛ support. Ba yɛ moc brany ti bi te nɛy ti bi ruac ti ba ram bi kɛn kɛ go̱o̱r ram ri̱cdiɛn bä mi di̱i̱t mi ŋäc ŋɔak wi̱i̱ni ba kök telephone kɛn bi kɛn kɛ ja Bi kɛn ja ruac wi̱ni bi ruac Nuɔ̱ɔ̱ri mëë wal bɛ ben everywhere. So bi ram mi go̱o̱r ɣöö bi tëk dee gɔaa bɛ liɛŋ thi̱n. Ram go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdɛ gɛr i̱ raan Western world i̱ kawai kɛn kua jalap. Bi tëk dee tek Africa nɔ bɛ cuɔ̱ŋ cɛ ni ɛ ŋɔl kɛ ɣöö ŋɔl i̱ ciööt ɛ kɛl cu piny ni ɛ wee cuŋ ɛ ya jiöör riny rɔɔd bi ciöök kɛl te nhial. Bɛ bɛc di jek. Cuɔ̱ŋ ciök kɛ. Kɛ culture ci puc. Ci buar. Culture a way of life mi ca Kuoth Nhial. Ɛ natural. Let me tell you something. Culture is natural. Ɛ natural. Kɛ thilɛ mi dee raan car ɔ thilɛ Kuoth thi̱n. Ɛ Kuoth a lät wi̱i̱dun ɔ based on environment ti yɛn thi̱n bia kulɛ car kɔn banɛ rɔ moc ŋuɔ̱t ɛ tiini. Bia car kä bɛ gɔaa yɛ kɛn environment ti yɛn thi̱n bia rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ. So bi tëkdun bɛ gɔaa jɛ nɔmɔ ɛŋ mi guic kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn jiɛkɛ. Ɛ way of life mi Kuoth ɛ ka̱m yɛ mi bia rɔ yiɛn kɛ yɛ gua̱a̱dun ti yɛn thi̱n. Mi jiɛn thi̱n wi̱i̱ rɔ yam kä duŋ nɛɛn ti Kuoth ɛ cak ɛ ciɛ ji̱ ram mɔ bi dhil guɛl. Jɛn kul tekɛ rik ti di̱t bäkä kɔn kä Western world bä wä thi̱n kä agenda jɔk. So culture ci puc mi dee lar yɛ. Cɛ rɛn tämɛ ɛ nuɔr. Culture bä ci kɔn rial kɛ gɔaa ca tëë la harmful traditional practice kɛn ca woc tɔ. But ci kɔn dignity kɛn luth kɛ ta̱a̱ kɛ banɛ ba gaat kɔn kuɛn ci ta̱a̱ yɛ ca man kɔn kuɛn i̱ kɔn dee päl. Ci kɔn dee päl. Kɛ way of life kä kɔn. Ta̱a̱ kɛ luth ciek luth ɛ wut ci kɔn dee päl. Ɛ way of life kä kɔn. Ta̱a̱ kɛ wut ɛ responsible kɛ gaat bi ciek bi dunda tëë la thal ni kuɛn. A yɔn ci kuɛn thil mi dee thal ba bɛl wut. A teni thi̱n inɔ. Kɛ culture kä kɔn. Ɛn dee ku ben kä tin tuɔɔk kä Western world. Western world tëëkɛ ti kɛn kɔn ŋa̱c. Ram kɛl bɛ wä wɛy kä ma ŋa̱c thok liŋ ta̱a̱ run diaal. Ji̱n thok, ŋi̱i̱c thok liŋ liŋ, but ji̱n cleaner. Ci ala tin kɔn kualɛ, tin kualɛ näk naath. Ci go̱r deeply, ci go̱r gilɛ bi ŋa̱c ɛn ɔ bay lɔw nɛn tɔ̱tɔ̱ ŋu. Thil observation mi guic nɛy tɔ̱, nɛy tɔ̱ exactly go̱r kɛn ŋu. Mi ji̱ ram ci rɔ ben yam ɣöö ji̱ liŋ a li̱th kä i̱ thok ŋa̱c. Kui̱ci tin ca tɔ̱w piny mi deeply, tin ca kulɛ kony piny, tin ku kɔl a näk ɛn tɛ̈. Yɛn mɛn in tekä Western world, ŋäc yɛn ɛ gɔaa ni ɣöö wuni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ yɔ̱ŋ ɛn tɛ̈, cika yɔ̱ŋ. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ yɔ̱ŋ. Kä yɔ̱ŋ kɛ yɛn, tin cia bi lat ro̱o̱l ɛmɛ kɛn yɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri ɛn tɛ̈ ri̱wdiɛn diaal, ku lɔcdiɛn lɛ ben tɛth gua̱a̱ndan ba kul nööŋ ci ŋa̱n ni kul jal kɛ wiɛth bi ben cäŋ, bi ben cäŋ, bi ben cäŋ. Mɛn da̱a̱n ɛ can. Ci kɛn thil ŋi̱eth, ŋi̱ethdiɛn ci jiɛk. Cäŋ ni gaat tiɛn bi ku cäŋ wanɛ cäŋ wä wec kɛ da̱k, ci kɛn kɛɛr kɛ kui̱ wec kɛ wec dee lɛl di. Ta̱a̱ yɛ dan i̱ mi ci wec mi ro̱l cɛ te buur mi di̱i̱t mi bɛ la wuni a duɔl. Cɛ thil kä nuɔ̱ɔ̱r ɛn tekä Western world wan ti la wuni. Ci wuni dɔ̱r kɛ ca lat jiɛk ɛmɛn. Ɛ la na nɛn gua̱a̱ tëë mɛn bi ben la ciek bä wee i̱ ɛn ca abuse ca pal gaat. Gaat kual pal kɛ yɛ di kä gaat tɛr yɛn kɛ nyi kɔ mëë dan i̱ ben na kɛ gaat tekɛ yɔw. Mɛ la main reason bä lat yɛ, yɛn ni te Western world kä ba liŋ ji̱ Africa, mɛ la riɛk no̱o̱ŋ na riɛk gua̱a̱ mɛ ɣöö te gaat kɛ yɔw. Mëë ca dee tok United Kingdom kä te lat jɛ te kä European country. Kä diɛw jɛ, gua̱a̱ ya ben bä kɛ Donald Trump mɛ bɛ la lät. Ɛn ɣöö bɛ dhil jɔc ɛn ɣöö yio̱w gaan kɛ run ya ben bikɛ thil, bi dun na bɛ lat, farɛ ni bikɛ lat. Mi wä yio̱w gan mi wä thil, thil muɔr boyfriend. Ti duŋ ya dap ɣä ŋak bɛ imoc kɛ yio̱w gan, kä dap ɣä ŋak bɛ imoc kɛ yio̱w gan nɔ, bɛ thil. Bi mɛn bi ciek cu cuɔk kä ram min daan cikɛ dap. Kä bɛ wut cu kam responsibility kä rɔm gaar. Köti yio̱w gan thin mëë dan la cua bi yɔn ci ben ŋa̱c ɛn ɣöö cik dap kɛ gaat kä gul gaat te yio̱w. Bi cu tok kɛ ɣöö ɛ ciɛ maar kam kɛ ŋɔak. Ɛ ciɛ maar kam kɛ nɛmɛ. Ɛ ŋak kam kɛ nɛmɛ. Ɛ ŋak kam kɛ nɛmɛ. I̱ yɔ wut lät ji̱ ɣöö dee plan mɛn lat ɛ go̱o̱n ɣöö bi kuɛɛn. I̱ kuëë na ben ɛ Western world ɛ ɛn la ciɛ kɛl mi ci dee lar dee wec. Ɛn ɣöö dee ji̱n ciɛ kɛl mi ti wut kɛ gɔl ɛ gɔl ɣöö pa̱t. Tëë mɛn liaŋ ɣöö diɛn pa̱ny kɛ ɣöö ca kɔr kuën mɛn lar ɛ wɛ la lar jɛ ɛ ram ci ɛ ram cɔɔk mi tekɛ rɔ a dee ta̱a̱k nyäkni kä. La mua̱cɛ jɛ la mi gɔaa kuën jɔy kɛ ŋäc jɛ kɛ nyäŋ rɔ tɔ̱ gaat bi kɛn kɛ dap bi dhɔr bɛ te tuŋ mi gua̱a̱ na̱k gat dee cuɔl gaat man dap bɛ kɛɛl gua̱ndiɛn. Kä mi tëëkɛ nyier ti ca kuɛn cɛŋ kɛl bi gaat kɛ bikɛ kuɛn kɛ kɛ, kɛn nyier tɔ̱ kɛ bi gua̱ndi bɛ kɛ la̱t ɛ pɛr. Thilɛ ɣöö nyamɛ nyɛ ŋa̱tdi mi ca kuɛn ba kuɛn ɛ gat nyɛ ŋa̱tdi kɛ gaat kɛn diaal. Sorry. Kɛn tɔ̱tɔ̱, kɛn tin kɔn, kɛn jɛn the main reason ɛ däk na. Ci ɣöö däk na tëëkɛ wun ti na la̱t jɛ kui̱ yio̱n ɛ gat. Kɛn ɣöö ci kawai bä, cɛ tetdɛ ɣöö ma thi̱n ɣöö ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ nɛy ti dɔaar bɛ la kui̱c kɛn ŋɔak bɛ jɛ gaatkiɛn kɛn mɛn. Ben kɛ ben mɛn bä lat kɛ nhiam ɣöö bä ciek bɛ ŋiɛc kɛ ji̱n ɛ wa kä mɛ jɛn ciaŋ ciek ɛ Africa wa wu kä ciaŋ mɛ ciek na jɛn ɛ kä mɛ cia li̱wä. Mi wee te mi wa lat kɛ ji̱ lam ni yɛ ben laarɛ ba i̱ cu moc kɛ social worker kiɛ social assistant ba bi ben thiec. Ca lɛl ni, ca lɛl ni, ca lɛl kä ji̱n a lɛl ni mɛn, lɛl ni mɛn mɛn dee nhɔk ŋuɔ̱t jɛ nɛn mɛ bia raan cääk ɛmɔ. Ba wut ben tuk cäŋ. Ba gaat cu ka̱m ji̱n ciek kɛ ŋäc kawayɛ gaat bɛ kɛ lɔc jek kɛn wëë kɛn cɛ kɛ jek wä lɔcdu buɔ̱m kä bi lɔ taap wä taap bi di̱i̱t bɛ ŋa̱a̱m bi cu yɔ̱ŋ. Ba i̱ moc kɛ ɣöö bi gaat bi yio̱wkiɛn cam pa̱ny. But bi yɔ̱ŋ naŋdiɛn duel gɔ̱rä ni ciaŋ kɛn tin jiäk lät kɛn kɛ cäŋ kä thil ram käc kɛ kɛ ji̱n kä rɔ la ŋi̱i̱cdiɛn. Bi taap. Gua̱a̱ mi ba wut ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ wä luaar bä dɔ̱ɔ̱dɛ lɛ wä luaar bi ŋiɛth ɣöö gɔaa bɛ tɛm mi gɔaa lät kä Africa ba cuɔp lɛɛr ba jiök ŋun yio̱w gan ku wä la ka̱m ram mɛ bɛ wä kul wi̱i̱ a cam kɛ luɔmdɛ mɛn tekɛ duel kɛl i̱ ɣöö duɔth kɛ gaatku. Gua̱a̱ mɔ bɛ emotional nööŋ kä wut. Guic i̱ ciek duundɛ laath kɛ ram mi lomɛ mi lomdɛ mi kɛn ɛ kuɛn kɛ ɣɔk ji̱ ram mi kui̱l ɛ kuɛn ɣɔk kulɛ jal ci ni ɛ kɛl. Kä naŋ ɛ yio̱o̱k. Wä kɛ enjoy ɛ kɛ nɔmɔ dee yɛn ɛ kui̱c ɛn ɣöö bi na tɛɛr rik ti bi te ŋi̱th ni nak. Gua̱a̱ mɔ bi both parent bikɛ yua yiaŋ. Yɔ̱ŋ ciek kɛ naŋ gan duel gɔ̱rä kɛnɛ lät di kɔ̱kiɛn lät gaarɛ activity ni bɛc bɛc lät gaarɛ jɛ. Yɔ̱ŋ wut gua̱a̱ mi ko̱ i̱ ciek ben da̱k i̱ ciek ben kɔal piny ciek mi dɔ̱ɔ̱r nööŋ mëëdan kɛ visa. Ki ko ku kɛn ben kɛɛl ciɛ kuɛn ɣɔ̱k mëëdan. Cɛ gɔl yɛn kɛ li̱w Ethiopia ka̱m dhɔr ciek i̱ ciek dun ben i̱ jiɛn gua̱a̱ mɛ yɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ thilɛ köö thilɛ ɣɔ̱k ti piɛk kɛ thilɛ cäŋ i̱ raan ciek du dhɔm. Ca kɛ ba duec kɛ duec yɛ la duac na wi̱c. Kä ca ɣɔ̱ barɔw ca kän kä jɛ ba kän la ruɔ. La ciek ben tuac kɛ ni duel. A ti cɔw rɔ thi̱n kɛ ŋɛɛ jɛ wä cɔw rɔ jɛ raan wä jɛ jɔɔr cɛ bi näk ŋuɔ̱t rɔ thi̱n. I̱ ci liŋ li̱th lar ɛ mɛn tuac kɛ duel ji̱ la ben tuac wi̱i̱ laŋ rɛw wä cɔɔt. Mi wi̱i̱ raan näk ji̱n gua̱n ciek ba bi te riɛk. Tɔ̱tɔ̱ mi ku kɔn ɛ guic kɛ ti gɔw. Cäŋ ni kɛn kawai ni bo̱o̱r ku te ro̱o̱l ɛmɛ lät kɛn kɛ. Mi kawai la la däk ni ŋäc cäŋ ba dak bä wä. Kä cɛ dee lar ɛ der wut kɛ duerɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kawai ni thilɛ kɛ mi go̱o̱r kɛn gaat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö gaat kiɛn ca kuɛn kɛ ɣɔk. Cɛ gaat kɔn ëë kɔn mëë la ideology ëë kɔn ku kɔn nööŋ culture ɣöö bi gaat ŋuan ɣöö kuɛn kɛ ɣɔk kɛn gaat mi kɛ nyier ba kuɛn ɣɔk. Ti kɔn ko̱r ti ŋuan ti gaŋ ram rɔɔd kɛ ɣöö thil Africa thilɛ kum. Yɔ mi ti yɛn kɛ nɛy ti ŋuan ti yɛn population bia lɛndun bia gaŋ kɛ ko̱r. Yɔ jur kɔ̱kiɛn bäkɛ thi̱n bia ko̱r luäŋ, ko̱r bia luäŋ kɛ ɣöö ti yɛn kɛ population. Population ba jek kɛ ɣöö i̱ ben raan bɛ dhil te gaat ŋuan. Ram ɔ ca ram ɔ mɔ obligation kɛ ɣöö mi ti yɛ kuak bɛ kuɛn bi na dap gaat ŋuan ti bi na ben luäk kɛ ko̱r. Mi kɛ i̱ wuni. Kawaini gat mi cɛ di̱t nɛnɛ cɛ ca ram ci rɔɔd lɔ̱ŋ bɛ jiɛn. Ala bayɛ ni ji̱ bä thil mɛn tha̱a̱ŋ gan bä tin thil tin dɔ̱ ci raan pal. Cɛ diet gua̱n ri̱t kɛn man. Gua̱n kiɛn duundiɛn la wi̱i̱ a ka̱p ni ɛ kum i̱ thil kuak bi kum i̱ lɛ wä moc kɛ ŋɔak kä te gat ɛ kɛ kuak. Ci kɛn gua̱n kiɛn rɔm kɛn man kiɛn wa rɔm ram rɔɔd ɣɔr rɔ tɔ̱ wɛ kä. Kö nɔɔnɔ di gal a dap ŋo̱o̱ŋ ŋuan kä thilɛ kɛ use la ya dee ram kɛl mi bi kɛk dun lɔ lɛl bia yɛ dap yɔ ram kɛl mi bia yɛ rɔm jɛ thuɔ̱k yɔ ni wä jɛ thuɔ̱k bia lɔ nyuur. Dee kɔr kulɛ pa̱a̱r kɛ di. Kä yɛn mɛ cɛ yɛn a kawaii ni mɛ ŋu lɛl yɛn a dap ɔ la raan bia dap ɔ wut a mi kä dap ɔ wut a mɛ mɛ cia lɛ ni turɛ dɛɛr ɔ. Kä mi ci jiɛɛn köö ci duɔl lo̱k köö ci wut ɛmɔ duɔl lɛl i̱ cɛ gaar rɔm di cu nyuur kɛn gaar tɔt i̱ jiɛɛn ji̱ mɔ ci dap dee lɛ nyɔk di rɔ tuɔm di nyuur la ci dap bi rɔm ni gaar tɔt. So jɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö bi tekɛ child support from different men. Bi kɛn kulɛ ben rɔm kä ji̱ la center la kuɔ la bank kä ji̱ bank account bi kulɛ ŋar kä jɛ. Jɛn ɛn muc kɔn riɛk. So thuɔ̱k gɔaa ni ɣöö ba la̱t na. Ɛ cäŋ ba ku päl, ba kua päl kɛ nɔmɔ ɛ ya tëë wanɔ. Ba ku lɛ kumɛ nɛ kɛ bi kɔn thuuk. Ɛ pal liaw mɔni, liaw ku jiɛɛk. Dɔ̱ bi Kuoth wä rial bɛ woc. But kɔn diaal ban te distress, thil mi ban luaŋ. Kɛ lɛn. Guamɛ bi gaat, ala third, ala generation ku yɛn lɛ cak ala new generation, ti ku la gaat ku bikɛ tekɛ distress bi mi ala wi̱i̱diɛn. Ku yɛn nɔ, yɛn farɛ ni cia rɔ liŋ, cia separate ram ni gua̱a̱t, ram ɛ gua̱a̱t. Bi gaat i̱ lɛm ji̱diɛn i̱ ŋɔak ŋa̱c bikɛ boyfriend ji̱n ciɛ ɣɔm bi kɛn nyiir, nyiir kɛn duel. Nyiir mɔ kä thilɛ gua̱a̱ dɔ̱ la kɛn a, la kɛn diaal rɛɛdɛ. Kä dual kɛ ŋuɔ̱t bä ko dual kɛ ji̱ ji̱n mandiɛn ko bi disagree kɛ. Gua̱a̱ mɔ bi gaat bikɛ tekɛ feeling i̱ jiɛk bi lo̱k kɛ ram mi te duel mɛ lom mandiɛn kä te gua̱ndiɛn raar gua̱a̱ mi gua̱ndiɛn i̱ ku kɛn la ŋa̱c i̱ jɛn bä kɛɛl kɛ mandiɛn mëë kuɛn mandiɛn. Ku kɛn gua̱ndiɛl wi̱i̱ anɛn la jälɛ mi gat te lɔc bɛ gua̱n anɛn la jälɛ kuɔl jal kɔt kɔt cɛ ŋa̱t. Ku ram mɛlɛ te duel i̱ cɔw ram bap jɛ gua̱a̱ mi kɛn ɣɔk ŋun. Nɔmɔ bɛ gaat ŋäc ŋɔak bɛ moc kɛ emotional ci kɛn duel gɔ̱rä bɛ wä luaŋ. Kɛn gua̱a̱ mɛ mi a gat ŋiɛ gua̱a̱ dee gat scientist. Nɔmɔ bä nööŋ gaat kɔn failure tekɛ nööŋ kä ɣöö bi ŋi̱thkiɛn jiɛk duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö car kɛn min tuɔɔk cieŋ kä Farɛ ni kiɛn. Kä niɛn a ŋa̱c ɛn ɛmɔ. So kɔn dee kɔn wi̱dan wä ben a wi̱i̱lɛ i̱ gaat i̱ cikɛ jiɛɛk i̱ ŋap gaat rɔ̱diɛn i̱ wuni ku yɛlɛ wä ben i̱ wuni. I̱ lo̱k kɛn gaat, lo̱k kɛn gaat nɛy kä yɛn gɔny gaat kɛ ŋäc yɛn ɛ te gaat kɛ yɔw ɛmɛ lo̱k kɛn gaat ɛ ŋu yɛn a lar ŋu yɛn kum jiök kɔ gaat kä culture ala kɛn doth gua̱ndiɛn an tɛm mi cɛ da̱a̱k gua̱ndiɛn lo̱k ɛ gaat kɛ naŋ. Bä jal kɛ puɔ̱nydɛ ŋu ci yɛn a lar ɔ. Naŋ yɛn gaat yɛ kɛɛl kɛ tekɛ yɔw yɔn ci ku nyuur ku ka̱cni wä ka̱c ɛn a thi̱n ram ɛ gaat ram ɛ gaat ni gaat te yɔw. Ti kam kɛ yɔw kum wä kul naŋ ni yio̱o̱kiɛn wi̱i̱ jɛn kul da̱k kɛ jɛ mɔ bä yio̱o̱kiɛn naŋ. Bä rɔ go̱r wut dɔ̱diɛn bi nɛ yio̱o̱kiɛn nɛ wä rɔ cam kɛɛl bi gua̱ndiɛn bä ŋot bä ka̱n guɔ̱ɔ̱r jɛ bä ba yio̱o̱k kɛ wä nyɔk no̱o̱n ba ban ka̱m gaat la cal support. Ci wun diaal cikɛ la̱t cu lo̱k. Raan cua tɔ̱c i̱ wa cɛn bi la̱t kɛ ɣöö mi wee kɛn ɛn la̱t thil cal support ba jɛ nɛ diaal ɛ jobless. Nyuur naan ni kä America mi te la̱t diaal nyuur ram ɛ nyuur ca la̱t gɔ̱r. Kɛ ɣöö yɔ ji̱n lɛt ba ka̱n ɛ ciek. Bɛ wä cam kɛn ram min ku ciek lɛ ben mac kä ji̱ kä ca lɛ. Nɔmɔ duŋ Africa kui̱ lar gua̱ndi̱t dee na tëk thi̱n. Dee raan ku te kui̱ wec kɛ ciekdu ku ciekdu lɛ tua̱a̱c kä gaat kua kutdɛ ku la jiäkä lät gaat ku jiɛɛkä. Kä ka̱n ka̱m ɣɔɔku kä ka̱n ka̱m gaat ku dee nɔmɔ dee a tuak dee lat te puc ɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi na nyuur ni puɔ̱nydun ci muɔɔr ji̱n ciek. Ci kɛn dee jiök ni lät mɔ jiɛk dee gaat ka̱n ji̱ buɔ̱m gaat mɔ dee ka̱m dee jiök koc raan lo̱k dɔ̱ bi te cuɔ̱ɔ̱ŋ ku nyuur duni ɣöö gaat kɛ luɔc gua̱ndiɛn. Kɛn kɛ ɣɔ̱k go̱o̱r ram mɔ dee ɣɔ̱k lony ni lo̱c gua̱a̱rdiɛn dee kɛn luɔc ram mi. Mi ca lo̱k ɛn ruɔk raan ci nhɔk ci rɔ kuɛlɛ wut ci tɛr kä lo̱k na ɣöö näk na rɔ dee ram mɔ ka̱m ɣɔ̱k. Raan tëë gua̱a̱th thil i̱ gaat thil i̱ ɣɔ̱k kuay lɛ dɔl ciek kɛn luɔmdɛ. Nɔmɔ jɛn ku la feeling mɛn kual feel better wuni bi raan ku car la bi tekɛ feeling mi jiɛɛk, bi tekɛ feeling mi jiɛɛk wiee ni ciaŋ. Kä guic Kuoth kɛ ɣöö Kuoth mi rol ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu la ram mi tëë duer la mu ɛ riɛk. Jɛn ku lɛ ŋuan kɛ rik ɣɔ̱k kɔn. Tha̱a̱ŋ nath ba i̱ ku lɔ yak ɛ gaat kɛ cɛy-tan wä wi̱i̱diɛn kɛ mëë ci la̱t kɛ wi̱i̱ ɛ wut ɛ mi̱i̱t kɛ lɔcdɛ. Nɔmɔ ɛ duer. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ kɔn wuni mɛ la duer an ɣöö ɛn ɣöö bi jiɛɛn i̱ kual rɔɔdu kulɛ ɣä kuɛn kɛ gek. Cä lɛt. Cä lɛt. Mɛn kulɛ kuan ɣɔr kɔn ɣöö cä nɛnɛ kä ala mi ci wee lɛr ciek ɣöö wa kuɛn bä. Dɔ̱ bɛ passport kä bɛ ja ci wä kuël ja bi luc in gua̱a̱m kä cieŋ ji̱ jiɛk. Bi te baŋ kɛ gaat ti com kɛ gaat ti cɛ ri̱t jiök kɛ gua̱ndun cɛ lo̱k. Kä wee mi kɛn jiök bɛ gaat ŋiɛ gua̱ndun lo̱k cieŋ gaat dit gaat ŋuan te America. Rɔm kɛn manikiɛn ci kɛn gua̱nikiɛn i̱ kɛn guic la raan ben ŋul waŋ gua̱r wei. Kɛ ca ŋiɛ kɛ kɛ guur cɛ lo̱k lo̱k ji̱. Ca cal support naŋ kä gua̱n. Ɛ ca rɔm ɛ cɛ wä ni duel gɔɔdɛ, duel gɔɔdɛ thuɔ̱k bɛ wä lät ni man ɛ ɣä man mi thim ɛ cɛ jiäk ɛ jɛ mi com kɛ jɛn cal support yio̱o̱k ɛ nööŋ kɛ. Ɛ nyɔk nööŋ kɛ bi yio̱o̱k ɛ kumɛ kä bi yio̱o̱k ɛ gua̱n. Thil mi man lät kɛ gɛɛr ɣöö thil ni ɛ kua̱n kɛn ɣöö ti̱i̱r jɛ mi te juey bɛ naŋ duel wal ba wä moc kɛ lac. Nɔmɔ ɛ evil activities kɛ lät cɛy-tan kä ram mi lät ɛ nɔmɔ. Mi lät ɛ jɛ ci jɛ jak ɛ business kä ji̱ dɔ̱k gɔaa. Mi ti̱i̱ kɛ riɛk ti ŋuan jiäk kä gaat kɛn tin kɔ̱kiɛn jiäk kɔath kɔth kɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö jɛn wiɛɛ kä ram mi tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛn la mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛn dɔ̱diɛn ɣöö ba i̱ nööŋ ji̱n wi̱c. Thil i̱ form mëëdan dɔ̱ ci wut ɛ ben yɛn kɛɛl kɛ form kä kɛm ba i̱ nööŋ wi̱c kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan mëëdan nööŋ kɛ kuën mëë a kulɛ pal kuën nööŋ raan ɛ gua̱a̱m ɛ ŋuɛn te wun te pɛl te ca raan nööŋ gua̱a̱m la kuën kɛ te ni wi̱ni. Yɔn i̱ dak bɛ dak ni thɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca bi nɛn kä yɛ ɛ yɛn pen nɛy ti ben ɔ nɛy tin ca lɔ kuɛn kɛ jɔk. Kɛ ɣöö nikɛ bendun nɛ mi cia ben bia te pɛth dhal ɔ diɔ̱k pɛth bɛ ɣöö kum. Bɛ kum ɣöö jiök ram mëë cɛ lo̱k kä mëëdan kɛn ji̱ lo̱k gua̱a̱m mi ɛ cäŋ ci thiec lo̱k yɛ cɛ dee lar ŋa̱a̱ mëë nööŋ ji̱. Cɛ i̱ nhɔk jiɛn i̱ kua ɣɔk lɛ ka̱n ɣä i̱ cie man jiɛn i̱ ku bul lɛ ɣä puɔt kɛ jɛ jiɛn i̱ ku i̱ la̱t bi̱i̱th kɛ jɛ kä ɣöö bia ben cieŋ kɛn ci nööŋ ni ɛ ji̱ ba̱a̱r ɛ bi rɔ ben go̱o̱r cɔw dɔ̱diɛn. Kä bɛ bi la̱t. Jɛn ti naath thi̱n tämɛ kä European Union kɛ ca nyin kɔn lät kɔn ya translate kä ya guic. Kɔn bi lɛŋ diaal ci ma nuäärä kɔn tɛ lɛ na bum thi̱n kä European Union kä ba dhil ɛn. Ɛ ca lar kä United Kingdom ɛ thar ɛn ɣöö mi wä raan ɛ wä lar ɛn ɣöö ba da̱k kä nööŋ ji̱ kɛ visa mëëdan ba i̱ käp ji̱n cieŋ ba i̱ lath ji̱ ria̱a̱c nhial ba i̱ luɔc ni guay ɛ nööŋ ji̱ thi̱n ba i̱ wä yuɔr ɛn thɔ̱ŋ mi bi nɛy ti document kiɛn gɛk. Bi duɔ̱ɔ̱p bi ku struggle kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dee ji̱ jek raar. Kä yɛ life kä ta̱a̱ ni Kuoth i̱ cakɛ according to your environment. Ci mi dee mi päl kɛ nɛy ti pay bɛ recent i̱ ci cu ben gua̱a̱m ɛ cɛn a kawai ben bä ku lɛ lat kawai ni kä ci kawai ni cikɛ dɔ̱ŋ i̱ cu bä. Bi ku te dɛɛr in gua̱a̱m ɛ cɛ rɛ ni ŋɔl lat. Ti ci rɔ kɛl ci nhial. Kɛ ci culture. So ɛn dee luäk kɛ yɛn. Cäŋ bia wä guic negatively jɛn cä lar yɛ mɛn da̱a̱n ɛn cɛn go̱o̱r followers in guamɛ go̱o̱r ni thuɔ̱k ba Nuäär ba dhil la thuɔ̱k ɛn bikɛ luäk gua̱th in diaal. So nɛmɛ mi wee kɛn ci kɔn luɔc culture an ci kɔn luäk bɛ kɔn yar kɔn pa̱a̱rɛ ni gaan kööb bi wuni yɔ̱ŋ imɛn cä lar yɛ bi mɛn yɔ̱ŋ kɛ röm gaan naŋdiɛn duel gɔ̱rä. Kä bi pany gaan wä bikɛ yɔ̱ŋ kööb i̱ pa̱a̱rɛ ni kiɛn kɛn ci kɛ rɔ liŋ. Inɔ tɔ̱tɔ̱ bikɛ naath bi kɛn ŋi̱thkiɛn yar. Dɔ̱ bi boyfriend nööŋ mi ri̱c gatdu mi ri̱c nyaatdu bi nyaatdu bɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ bɛ nyir. Cɔɔl jɛ jɛn guur ɛnɔ kɛ ɣöö ram mi te kɛɛl kɛ ji̱ ma ɛ gua̱n nyaat ɛ gua̱n ga̱a̱n. Kä kui̱. The same to yɛn nɛy te kä Africa bä. Mi wi̱i̱ ɣɔn ɛn ɣöö kuɛn ram te kä America wan cu kuɛn nɛy yɔw. Kuɛn ɛ la ci rial kɛ ciek. An ti kɛ ciek cu tɛɛ jiök ni ta̱a̱ ciek. Ɛ mi nhɔk kɛ a bi ŋa̱c ɛn ɣöö ciek da̱a̱ thi̱n mi te thi̱n wen bä kulɛ kuɛn ji̱ la ciek rɛwdɛ. Cua na kaŋ i̱ tɔ̱ yɛn mɛnkun bi raan ku la wɛy thilɛ ciek. Cu raan dee luaŋ ɛ tɔ̱. Kä bɛ rɔɔdɛ lar ɛn ciek bi puɔ̱ny. Tɔ̱tɔ̱ jiɛk ɛ cikɛ gɔw kɛ heartbreak kɛ tin la loc nath ɛ töl. Ji̱ raan gɔaa ni wä bi thuɔ̱k lat. Cɛ ɛn tɛm mi cɛ kuɛn kɛ ciek ta̱a̱ ciek rɛwdɛ dee kuɛn kä dee ben mi kualɛ wi̱c dee ben dhol ni nyɛkdɛ. Cɛ ɛn dee tɔ̱ dhɔr ram rɛwdiɛn i̱ bi nyɛkdɛ i̱ bi lat ɛ jiɛk dee ben nyuur in dhɔr nyɛkdɛ gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n. I̱ nyɛkdɛ i̱ bi nɛn waŋdɛ jɛn ciek ya kuɛn nɔmɔ kä jɛt bi nɛy thi̱n kɛɛl. Cuanɛ ŋɔak kual. Liŋ li̱th raan cɛ rɛ kɔn mi ci lar ɛn ɛmɛ culture raan tɛmɛ mi ji̱n ci bi lat lät i̱ biɛ kulɛ yom lät kɛ jɛ kä biɛ lɔ jɔk. Dee car a gɛr kɛ dee ŋa̱c loc di jɔk bi na mobilize so bi mi di̱i̱t bi tuɔɔk ni ɣöö te na gua̱a̱mɛ tëëkɛ tɛk mi ka̱n kɛ wi̱i̱ Africa kɛ kui̱ nɛn te wanɛ. Ɛ mi ci maar dak dee ŋot ɛ disadvantage kä nɛ diaal. Dee nɛ diaal cuc dee kɛ cuc kä dee Africa dee kɛ nyuur dee kɛ cuc the same. Ɛ mutual agreement mi a rial kɛn ɣöö bi migrant bikɛ jal kam nath kä bi yɔw bä bi kuak bi resource wiec muɔ̱ɔ̱n ba circulate bä kɛ ɣöö ba na ku luak everywhere. So nɔmɔ jɛn di lat yɛ mɔ walɛ. Bia te mal, bye bye.